Sofyan. Ya ayyuhalladhina amanu. Piyamawag o Allah subhanahu wa ta'ala sa miyamaratiyaya. Aya adat a kalayaman a siyat fil Qur'an, na makaisa ka so piyong so Allah, di ko Allah, ya ayyuhan nas, hay manga manosiya. Makaisa na ya ayyuhan nabi, hay nabi. Na kagiya ko tawagan iyan a ipalingkat iyan so kapowasa, tig iyan, ya ayyuhalladhina amanu. Hay skano a miyamaratiyaya, kutiba alaykumus siyam, na inipalingkat rkano so kapowasa. Samanoto na aya bo a kapamili sa giyangkaya kapapiya a hakikat, so taw na powasa sa di ko kapowasa so mu'min. Na matag o giyangkaya paratiyaya. Tig iyan a khapakay a matonod sii ko mibabala tano a kna ba Muslim. Oway, a tig iyan a, lagid o sa kami, ka respect ko kami roo a manga Muslim. Sla-sla kami rkano. Oway. Na apiya di ko sa, di ko man, di ko man, sii ko kadodo sa giyangkaya Ramadan, na kagiya maana o di ko kaparatiyaya, na di ko kapamili, di ko kapamili, na di ko kasi ko mabaratos. Kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum. Inipalingkod rkano so kapowasa sa lagid o inipalingkod ko miyaona. So Allah subhanahu wa ta'ala na pd sa ngaran iyan na giyoto a Al-Hakim. Maana, da a pnggalbkn iyan a abath, galbk a pamana da a rarangit iyan. Da a ismo iyan inonta na adn a mapapadalm on a kapapiyaan a inibgay niyan ko taw a pinggalbk iyan a giyoto a sogoan. Oway. Datar oto mambo da a isa pariyan, inonta na adn a mapapadalm on a kabinasaan. Tig o Allah, kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum. Inipalingkod rkano so kapowasa sa lagid o inipalingkod ko miyaona. Samanoto na giya ko wata a so miyaona na inipalingkod rkano so kapowasa. Oway. Pamako sii ko manga titho, sii ko miyaona. Na so manga qudama al-Misriyin, manga Egyptian a miyaona, na siran di powasa. So manga Hindus, na siran di powasa. Oway, so manga Romanian, al-Ighriqi, Grecian, na langon iyan di powasa. Aya maana niyan so miyaona a giyangkoto a kiyarigoda siran sa kapowasa. Ino oto pitharo o Allah? Ino oto pitharo o Allah a adn a rarangkap, adn a sikreto sa giyangkoto a pitharo iyan. Sa inipalingkod rkano so kapowasa sa lagid o inipalingkod rkano ko miyaona. Tig o manga ulama, aya sabap a pitharo o Allah subhanahu wa ta'ala sa giyangkoto a kama kutiba alal ladhina min qablikum. Na pitharo rkano a kna ba skano i mamowasa. Ka taman ko miyaona na di siran di mamowasa, na kailangan a makapanapat. Adn sa manga ulama a tig iran, aya sabap a pitharo o Allah subhanahu wa ta'ala na itharatul azaim. Pamana adn a mapokor so panamar, so panisekay ka, na pokor sa makapanisekay ka sa giyangkaya bolan a Ramadan a mala a manggalbk ka on. Oway. O ba ka malipat sa giyangkaya Ramadan. Pipitokawan ka, ago pagoyatan ka sa mala a mapramat ka sa giyangkaya Ramadan. Sa datar o miyaona a manga taw a mipowasa a adn a miyapramat iran. So Allah subhanahu wa ta'ala na iniwasf iyan, iniwasf iyan. Iniropa niyan a giyangkaya umma sa khayra umma. Khayra umma ukhrijat lin-nas. Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna 'anil munkar. Na kailangan a makapanapat sa giyangkai a di kapapowasa sa giyangkai a Ramadan, makakowa ka sa, makapagtinggal sa kapapiyaan. Oway, sa datar o di kapapowasa, gowani o manga taw, na kala o pamagalawan a di siran, na taman i di siran. Kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Giyanan i manga ulama a tig iran a la'allakum tattaqun, na giyanan i jumlah ta'liliyah. Khapakay a di siran ko manga ginawa tano. Ino roo tano balikan so powasa. Lagid sii magiyan. La'allakum tattaqun. Angkano mabaloy a maana sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. tano so kakan, so kainom, o ba tano dn so baya, so nyawa tano, so pangabotan ko Ramadan. Oway. Opama ko pagizaan tano so manga ginawa tano. Oman i isa rktano sii ko kandod o Ramadan a masa powasa Ramadan na pngarap tano bo ka sii kapnsong sa giyangkoto a kwarto a da pn kailay rka. Di binoman niyo, so boss ka, so pagari ka. Na ska di ko miposa, pngarap ka bo ka, pngarap ka bo ka, o di na minom, mambo sa di ko kailay rka. Na khapakay a sii ko. Apiya di ko kailay rka. Na antonaa i sabap a di niyo kabogan, di niyo pagkn, di niyo kapainom? Na khapakay a sii ko. Na kagiya so Allah na pagkn iyan. Khapakay man so manosiya na, kano, maogoyan. Khapakay na so minom na di na pataw, na minom. Na aya sabap a di niyan kapnggolawla na sabap sa pamangnin iyan so Allah subhanahu wa ta'ala na pagkn iyan. Na giyanan i ipmanggaw tano Ramadan. Bnayan tano niyan. Adi tano pnbnayan, adi pnbnayan tano o Allah. Di tano pngarasi a pnbnayan tano o Allah. Di tano pndosa a pnbnayan tano o Allah. Sa datar o di tano pagkn, di tano pagkn, a pnbnayan tano o Allah subhanahu wa ta'ala. Aya kinandodo tano Ramadan. La'allakum tattaqun. Ka an kano mabaloy a maana sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Giyoto a hadith o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hadith al-qudsi. Ati iyan, iti maana niyan o kagiya ko sa ikaw. Kullu amali ibni Adam lahu illa siyam, fa innahu li wa ana ajzi bihi. Langon o amal o manosiya, di na di mapakakata iyan. Inonta di ko Allah, di panothol o Allah, katharo o Allah, di panothol o Rasulullah, a katharo o Allah subhanahu wa ta'ala. Hadith al-qudsi. Di katharo o Allah, a langon o amal o wata o Adam na rk iyan, inonta so powasa ka rk iyan, sa ibarat. Sama na ko inonta ko bida. So amal o Allah, datar o sambayang, datar o pisa zakat, datar o salaosan, a simba. Na siya, na so kaposan na powasa sa kaniyan i balas. Antonaa i bida roo? Pamanggudan di pamikir, antonaa i bida roo? Ino sa iyo manga ulama? Aya bida roo, iyo manga ulama. Na kagiya so simba a salakaw ko powasa, datar o kasambayang, na khapakay so dn a riya a pagilay. Khapakay so dn a riya, na di pn kaoda ko mawri a ipagklas ka sii ko Allah subhanahu wa ta'ala, giyoto a di kasambayang, ata ka kapagilay. Oway. Datar iyan so kapagilay sa zakat. Khapakay a pagilay sa zakat, so sii ko Allah. Khapakay a pagilay sa zakat, kapagilay, kasadka. Ogaid na so kaposa. Na posa ka, na tolabos a sowasowa sii ko Allah. Okay? Ino ka piya sii ka. Ino ka di pagaraw. Ada pagaraw. Ino ka di pagaraw, ino sii ko dodo sa gina Ramadan. Ada pagaraw. Na kagiya ko Allah. Ini ka pagaraw. Ikhlas. Arap o Allah subhanahu wa ta'ala. Ikadowa niyan ko sa iyo manga ulama. Kullu amali ibni Adam lahu illa siyam fa innahu li wa ana ajzi bihi. So langowan o amal o wata o Adam na rk iyan. Kagiya ko niyan so balas. Giyoto a isa a hadith. Katharo o Allah di tafsir iyan. A hadith qudsi, "Kullu amali ibni Adam hasanatun bi ashri amthaliha ila sab'i mi'ati." So langon o amal o wata o Adam na di khatatangkd, taman sa khatatangkd sa manga 10, taman sa 700 taman. Oway. Ogaid na so kaposa na da a matao sii ko kala iyan a inonta so Allah subhanahu wa ta'ala. Aya so kaposa na kaosar sa kasabar, kaosar sa katigr. Oway. Na kataw Datar o Allah, "Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighayri hisab." Ino so manga taw a manga sasabar. Oway. So balas iran, pito. Sii tano na, sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum.